Ydy'r swydd rydych chi ei heisiau yn gofyn i chi gael cymhwyster cymorth cyntaf pediatric yn y gwaith, yna manteisiwch ar hyfforddiant am ddim Cyngor Caerdydd i'ch helpu i gyrraedd eich nod. Byddwch yn cael eich addysgu gan hyfforddwyr profiadol a chymwys, gydag angerdd gwirioneddol dros gymorth cyntaf ac addysgu. Byddwch yn dysgu'r holl sgiliau hanfodol sydd eu hangen ar swyddog cymorth cyntaf, gan gynnwys, ymdopi â pherson anymwybodol, adfywio cardio pwlmonaidd, ymdopi â chlwyfau a gwaedu, ymdrin â sioc, a llawer mwy. Peidiwch â cholli'r cyfle. Cadwch eich lle am ddim heddiw trwy ffonio dim 2920 871 dim 71 neu e-bostiwch ymholiad addysg oedolion at caerdydd.gov.uk. Mae rhagor o wybodaeth ar gael ar ein gwefan www.dysguioedolioncaerdydd.co.uk.